Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel yang sama, masih bersama Nami Official teman-teman. Di video kali ini Nami Official membuat kandang aviary minimalis murah meriah teman-teman, buat burcil atau burung kecil. Nah, ini sudah diisi burung kersen teman-teman, jantan ya teman-teman. Ini masih proses perkenalan, adaptasi teman-teman, masih belum bisa jinak ya teman-teman, karena sebelumnya ada di kandang biasa teman-teman. Ini dimasukkan di aviary murah meriah teman-teman, minimalis, pakai pohon kawis batu teman-teman. Saya kasih sarang teman-teman, siapa tahu besok punya jodohnya teman-teman, buat hiburan teman-teman, biar nggak jenuh. Budget murah teman-teman, enggak sampai 50.000 sudah bisa membuat kandang aviary buat burcil ya teman-teman. Sementara diisi 1 ekor dulu ya teman-teman.